biadab banget nih, mentang-mentang gue punya kucing pasti suka dibuang ke sini anak kucing. Gue tuh orangnya nggak tegaan, kasihan 2 hari 2 malam di luar nangis aja kehujanan, ya Allah hampir mati. Untung gue selamatin lu ya Orange. Kalau sehat udah nanti gue balikin lah sama yang banyak kucing, soalnya yang ada tempatnya. Kalau rumah gue luas, halamannya udah gue piara lah, apa-apa gue mah, kasihan. Alhamdulillah sekarang udah mandi, udah seger, udah sehat. Ya Allah, tega banget orang yang ngebuang kucing, kasihan ya Allah. Dari pertama dekil gemeteran, alhamdulillah sekarang udah dimandiin, udah dikeringin badannya, tinggal nunggu sehatnya aja. Udah minum susu, udah dikasih makan tapi belum mau. Makanan khusus kucing bayi, ya Allah, kasihan, tega banget ya Allah.